Khai le guai, i omna ciat ah i hoih zel hia? Tuni a i gen dingte ahih leh thu thum le li khawng hi in cin. A masa kong gen nop pen, hih tan tha nong piak uh ka lungdam mahmah in ah, ahi hang nget nop khat nei ka hi ve. Hehpihna tawh i video pen lunglut taka nong etsak uh pen thei ing, zong lungdam. Ahi hang i video i khahte pen a hih theih nak leh Facebook ah hong khahsak kei leu cin ci lunggulh mahmah ka hi ve. A hang in ah ken Facebook ah zong FB page nei in ah, bang hang a hih dan a news te le thu tuamtuam pen FB ah gel lo ka hiam cih leh, FB pen nin lua. Mi khatpeuh in ah a ut bang a hih gawp e. Video khawng ahi zong man khawng a ut bangbang a ciamnuih bawlna zang gawp in ah siangtho vet lo. Tua ahih ciang a hih bang a thu tuamtuamte pen khah nading a YouTube pen kong teel hi in ah, YouTube ah tha hong pia tangtangte pen a kibang lo diak a ka lungdam. Ahi hang zan a ka gen bang tha dah dekdek liang, zan a ka muh khat pen in ka tha hong dahsak lo va dai ciang a. Khatvei a i Zogam vai i gen bukphil vai, bukphil khawng kim a Zogam tangvalte i nasepna a gualzawhna tawm ka gen kawm a, bukphil kim thu pian teng tawmcik ka gen pen video tawh, bukphil kim a tangvalte munlakna video le kei video na kigawm dihdih in ah, kong nget nop ah kei pen tu laitak sang kah lai hi ing in ah, tuang siang gen ziau ning maw. Sang kah lai ka hih ciang a, khatte in hong comment dan a, Zogam it na kisak leh thau tawi ve, Mizo gam a om hi lo na hia, a hong ci in. A taktak a kei gen ning, kei Mizo gam a om lo. Kei thau tawi a a tai zong hi zenzen lo. Kei pen sang kah ngiat, kei lunggulh a sang a kah ngiat, a kah ngiatngiat ka hih ciang a kei kisuang lo. Galtai khawng hi lo kei, ka siang gen. Ka kammal a khauh lo leng maisak un la maw. Tua hi teh hehpihna tawh YouTube ah pen siangtho zaw. YouTube khawng ah nong khahsak kik nop vua le no thu hi. Ahi hang hehpihna tawh Facebook ah maw, hong khahsak kei leu cin ci hong thum nuam masa ngeungau ing e. Tuni a masa i pat ding ahih leh Chin State pan a mi pen lak nga kim bang ki-om ahi ve, 2024 kum census a dan ahih leh Chin State sung bup ah mi pen lak nga kim ki-om hi in ah, tua lakah ei mi tam pen ding, tua khit takteh Falam lam i cih Laizo lamte tam pen ding, tua khit takteh Hakha ahi zong a khit ah Matupi 20,000 ahi a, 50,000 Hakha Falam bang hi leh teng khat le lang kim, ei mi bang teng nih kim cih bang ahi zong om hi in ah, tua khit tak ciang bel gamdang pai tawh Mali pai, India lam a nasem ahi kei leh Laisiangtho sang kai phial zong mun tuamtuam gam tuamtuam ah refugee ngak a om ahi zong mare, a tuamtuam tampi tak ki-om zihziah in ah, ahi hang tutung a i gen sawm taktak pen ahih leh Mizoram a galtai bangzah om cihte a gen nuam hi hang in ah, Kawlgam khua hun hong kilum let in ah, hong siat ciang ci mai ni maw, hong siat pha mahmah ciang a gal kitai zelzul. Khua hun tawh kizui a kitai khenkhat bang hi leh 2020 a Covid gal i ci diam maw, Covid-19 hang a Mizoram a tung zong om kha ding. Tua ciang a Kawlpi lam mare, Sagaing lam ah a tung zong om kha ding. Ci ni, tua hi in ah tua hong pai khit SAC te in ah ukna hong buluh leuleu ciang a Covid lai a pen gentehna bang a mi 5,000 bang in ah mun tuamtuam a pai i hi a leh SAC khit pan a mi pen a teng lom, a lak lom, a tul sawm za lom a kitai. Tena kong gen pawlkhat in na telkhial lo dih uh. Covid lai gal kitai kei khawng cih khak uh leh kitai. Telsiam dih ah. Covid gal kitai a ve. Tun gentehna Tedim bang hi leh mi ki-om thei nawn lo i ci dia, sorry, hi lo. Van man khawng khang gawp ahih ciang a, tua ai nek le dawn haksate in ah van man tawm zawk deuhna mun khawng ah va pai uh. Gentehna khenkhat bang hi leh Kawlpi pan a a khuano tek vuah va kileh kik uh, bang hang hiam cih leh Kawlpi ah pen van man tam. Khuanote i ci diam, i khua tek ah ciang a hi leh van pen a lei kulang i meh maiteh neng, maigah neng, tangkha neng, mehkha neng, bang ai a, a tuamtuam, mehteh mehgah, made, vam neng ai zong e, tampi tak zesan bawl ding meh neng, nanan, phulun, phulun san, phulun kang, zesan ngek, tam lua ci ni maw. Lei kul lo a kine thei. Tua cianga haksa bang hi le hangin ah, mi lo khawng a va thalawh dingin, zesan khawng a lo va bot, ahi kei le zong aipak khawng va zong bek, cihte khawng tawh kinungta zo e maw, i Zogam pen. Sum pen Kawlpi ah kha khat a teng nih bang meh man, an man ah a bei ding hi leh, i Zogamte ah hi leh pen tua hun lai-in ah 50,000 khawng bang a bei leh meh man a maw, tam bei lua. Cih dan khat a dinmun ai cianga mi pen mun kituah kawikawi hi-in ah, tua teng tawh galtai dan nam nih om lak pan tua i gen nop pen Mizoram a galtai limlim hi phot hi-in ah, tu ciangah Mizoram ah galtai bekbek pen amau Mizo kumpi i pulak khiatna ah lak thum le tul sawmthum le, sorry, Khawl dih uh khu, se ya thong tong. Oh, sorry, hi kei, lak thum hi kei. 33,036 om ci-in ah, tua pen 2020 kim pan a, ahi diam, 21 SAC in ah group hong neihna pan hi ngel in teh maw. Tua pen hi-in ah, 30,000 val bang i omna lakah, refugee camp bekbek pen 7,000 ah Mizote in ah hong bawlsak hi-in ah, refugee camp pen 123 bang om. A suk mahmah pen bang hiam cih leh tukum 2025 sung bekbek a pat pen Mizoram ah galtai 13,000 val tak ki-om zen ahi ve. Tua lakah pen ei mi bang pen bangzah bang i om zo tam? Amau genna hi leh 2025 June lai kha pan, sorry, June kha pan ai cianga ei mi bel 1,000 kan zong hi mai lo thei maw. Tawngpai lamte, tua nung deuh a vai hang tuamtuam tawh zong tampi tak amau lam ci ni. Tua in ah Zomite ahi kei leh Chin State sungah om mite, Kawlgam mite pen a munmun ah gal kitai zelzul, a lemlem na kitai zelzul. Galtai bang tu lamah sensang lua ta in ah, khenkhatte bang refugee ngak bek uh hi liang in ah, mite in hong muhna pen galtai, refugee hi-in ah, bangmah nei lo, nek ding dawn ding nei lo, ha hong mu in, ahi hanga a sungtawng taktak ah ei Kawlgam mi, ei mi bel ken theihpih lo. Sanggam lamte bang hi leh sum hau thei mahmah hi ve. A duhduh lei zo, a duhduh ne zo, a deihdeih uh silh zo, teng zo, mawk a cianga tulai galtai dan pen kilum let maw, khenkhatte a dinga a haksat mahmah, khenkhatte dinga bel nuam mahmah hong suak ci ni. Ok. Tua pen thu masa ci ni. Tua khit takte tu kim nai-a India te galkap mangpite le Kawl kumpite, i ci diam SAC te pen Naypyidaw a kimuh vai tawm gen ni maw. Hih pen lunglut huai mahmah. Zan diak deuh a i gen ULFNG hi a, tua Assam gal, Assam thautawite pen Kawlgam saklam Sagaing gam sungah, Naga State sungah pana India kumpi dinga kidote pen India kumpi in a va galkap pen gen hi veng maw. Tua pen a nungsangah bang thu om hiam cih leh SAC kumpi in ah India kumpite pen tua thautawi, Assam thautawite a kap ding uh phalna pia. Tua a phalna piak uh cianga India kumpi in tuate Kawlgam sunga omte pen va kap ahi ve. Hih ciat leng bel phalna lo tawh bel kikap thei lo mah ahi ve. Gam khat i a sunga om khat limlim pen a kumpi theihpihna lo tawh va su, va hih cih pen thuman lo mah ahi ve. Ahi hanga phalna ngah uh ciah va kap hi na. Tun zan diak deuh a kimuhna pan vua mite i muhna, ahi kei leh mite i ngaihsutna bang om hiam cih leh, i theihkhelh kei leh 2022 hiam maw, 2023 lai-a zong pen, excuse me, hih Kawl kum galkap mangkup nihna pa, thunei nihna pa pen India kumpite tawh va kimu in ah, tua kimuh khitna pan a bang thu om hiam cih leh, Tua CNA te i Camp Victoria pen Kawl kumpi in va kap ai ve, vanleng tawh. Tua bang a kapna tawm gen ni maw, a theina lo khong i om khak zenzen leh. Wa amau i Kawlpi huam i ci diam maw, Sagaing Region sung pana a galvanleng thupite a koihna uh pana hong lengkhia inah, fiu sang leng inah, a gen dan uh a bang ci gen hiam cih leh, i ci lengleng in khenkhat ten bel tua Ngente kim lam maw, Bukphil kim lam pan kawi uh inah, nih vei khawng maw, Camp Victoria pen nih vei bang lumlet i ci diam hi ci. Kawi in a thum veina pana a kap uh pen tai nih huam khawng pana a na kap uh dan ahi ve. A kap lian uh pen deih taka zin ling dana a bom a puahkhap cianga nasia lua mahmah hi cia tua pen. Hih Bukphil khawng tua khit takteh Ngente cih khawng, Tuisanzang cih khawng nangawn a kilok zo ci inah, tua pen man maw man lo bel ken zong thei lo mi a gente khat hi inah. A gente gen ci ni maw. Ka lawmpa Kawl a sang ka kah lai-a pa bangin genna bang ci hiam cih leh, tua vanleng hong pai lai bel ka lau uh dan bang hang hiam cih leh, a masa hong pai inah ko hong khia pah ding sa, Pasian thupha tawh bel va tai mang kai ciang vua hong khiat ciang bangmah lap lo hi in. Ka khua uh le ka kem uh pen kinai mahmah ci. Hih teng ka khua uh hi leh tai khatna khawng pen CNA te i kempi ahi cianga, tua tengah a khiat ding hi in, nih vei khawng kilumlet khit cianga hong khiat ciang bel ko i omna pan zong tai khat tai nih huam bang na tung khin kai ciang vua bangmah bel ciman kim ahi hang, lei pen kinak lawh lua inah, khenkhat bang a kem sungah bang pen mi a sih loh hang, inn le lo ahih kei leh amau i kidal nadinga a bawl munte maw, tuate bang pen lei in vuk mang hi ci inah. Tua kum a i gen nop tak pen ahih leh, tua dan mah India kumpi tawh a kimuh cianga SAC ten Victoria Camp pen va nuai uh. Hi in tutu zong kimu leuleu ci leng a nuai uh diam. India kumpi phalna kihel inah India lam pan lehkap ding maw? Bang hang hiam cih leh Camp Victoria i cih pen nesat e. Oh, sorry, border gamgi a om ahi cianga India lam pana va leng ding inah va kap ding maw? Ahih kei leh India te vanleng mahmah va zang dingin tua pen SAC te min puasak dingin va kap ding maw cih pen tu laitak mi lunglut mahmah inah. Hih zong tawmcik khat a lunglut huai mahmah veve ang suak, bang hang hiam cih leh na pen kigen thei lo e maw? Khenkhatte inah nung khawngah SAC le CNA kipawl a cihsa mangah a tawp khak, a tawp tawpna ah bangcia gal khat a kikap dingte mah hong suak veve zel lai cia. Tua zong lunglut huai ci ni. A thumna i gen ding hi leh pasta te i ci dia. Pasta a kilawm kei phial zong ci mai leng, mi koko khat ci mai ni maw? Tun kikhel ta cih pen Zogam thuthang kuama theih loh thupi ka sak gen nuam kai ve. Hi inah, aman ah bangci a na thum hiam cih leh, ama min hong gen phot ning ei, Reverend Kappi Suan Tak hi. Hihte pawl hehpihna tawh hong tinsak kei vo maw? Hih YouTube ah a ngaite a ding a special a kiteng khe ngiat ahi cia, hehpihna tawh Facebook khawng na tin peuhmah kei vo maw? Aman ah a thumna lai-ah bangci hiam cih leh, Zogam, Zolei in federal democracy ngah nading ka utluatna tawh ka Facebook ah tampi kong kihel kha hi. ZRA te, CNF te kong simmawhna le kong muhdahna hi peuhmah lo hi. A val lua a om leh hong maisak un. Ka yoga hong lut kik kei nak leh, yoga cih cianga tua ka veina lungtang pen maw, hong lut kik kei nak leh tuni a kipan leitung lam bel khawl ka sawm ta hi. A kuamah peuh tungah kong thum hi, hong maisak un. Ta ngeungau liang mate. Tuni a kipan ka nuntak huna om lai teng gupkhiatna thu, pawlpi tuamtuam thu gen ka sawm a, YouTube ah koih ka sawm hi. A ngai nuam peuh in na ngai un. Vangam tun nang Pasian thu a kicingin ka koih ding hi. Ka YouTube min Reverend Doctor Thang Za Kap Suan Tak ci-in ah. Tua kong sim thu pen na zak khak vua leh thupi na sak uh leh thupi sa ing ci sin vua maw. Tua hi leh ken no hi tan a om lai maw cing thei ding ka ci a maw. Tua khit leuleu ciangah hih teng pana Zogam tangvalte in a dawnna hong sim leuleu ning ei. Tua a thumna lai pen Zogam tangvalte in thukkikna nei maw. Sia Reverend Kap Pi aw, heutu Reverend Kap Pi aw, Zomi mipihte tung le Zogam galkapte tung ngaihdam nong ngetna bangin na mipihte in hong ngaidam zo lo ding hi ung. Thupi ei maw tua zong. Zogam, Zomi makaite le Zogam galkapte tawh kisai thu tampi tak na wall pan nang le page pawlkhat in na post niloh uh ka muh ciang ci, na Facebook pan le maw, page nei pawlkhat in na post den kei uh ka muh ciang ci. Zogam galkap khat ka hihna tawh na sa ngaungau ka hih manin hun ngah lo pipi mahin thu kong kaikhawmin note kong dawng kik mah hi ci. Ngaihdam na ngetna bangin hong hanciam inla, Pasian thu na gen kawmkawmin Zogam cidam nading le Zomi nam kipumkhatna hi a gen nop maw? Kipumkhatna dingin ma hong pang dingin kong zawn nuam hi. Leuleu a mate. Hih page tung pan a khengvalin kong ko khakna a om le zong nong maisak ding hong thum ing. Lungdam. Zogam, Zomi cidamna dingin note tawh a semkhawm Zotar e Zonam Khual, Mualkawi Camp, Tonzang City, Eastern Zogam. Ci lian ei, tua zong thupi maw. Tua inah, siapa inah thumna nei inah, tua pana Zogam tangvalten lai va khak kik inah. Hih page pan zong nang tawh kisai a val lua, nang i thu, nang kona a val lua kong neih uh leh hehpihna tawh hong maisak in, ahi zongin Pasian thu hong gen kawmkawm inla, Zomite kipumkhat nadingin ah hong hanciam in, ci-a thumna nei kik inah. Siapa lam pan hi leh bel ZRA ahi a, CNF ahi zonga kong muhdah man hi lo hi. Zogam Zomite in federal ngah ding ka lunggulh luatna tawh Facebook ah tampi kong kilkha hi, ahi zongin tu inah ka khawl ding hi, ci thumna hi inah thupi mahmah, thupi mahmah. Hih tawh kisai thu khat, a kizom thu khat kong gen nop pak pen, na ut uh leh maw, hoih na sak uh leh ken zong Pasian nasemte le minam vai a kisaina, ahih kei leh pai a, a kizopkhakna, Pasian nasemte in minam buaipih, minam buaipih a huai hiam, ahih kei leh minam vai buaipih kul mah hiam cih pen video bawl nuam kai maw. Tua zong nong support vua leh bawl ding. Tua inah lai thupi mahmah tuni a simkha hi mawk hang inah Zomite hampa hang mare. Tua pen tua zah ciang ci ni, kihilh cian sawn nading zong thu om lo khol kei. Inah bang om lai hiam cih leh kong gen dingah ka teel pen ka mangngilh om dekdek ve e le. Kawlgam pen gen dan ding bang a hamsa dinmun hong suak e maw, vaisia mahmah. Tunah Sagaing lam a diaka Gangaw gam sungah amau le amau kisuam. Tua pen na za nai uh na. Gangawte omna hi zaw hiam maw, thau tawi khat le khat ci ni maw. Omna uh a langkhat pana kan sim uh cih mawhmatna tawh mi pen mi kua khawng that uh ei ve. Tua pen SAC le PDF te hi lo. PDF te le PDF te mah. Tua ciah Kawlgam dinmun pen koici dan hiam, telham bialbual ta. A lamdang mahmah khat ahih leh SAC te inah khuapi pen tampi tak khah inah guallelhna pen mun tampi takah nei hi napi in, tun a tha uh deih phatakah hong khan inah khuapi tampi tak a ngah kik ding uh hong hanciam uh ei ve. Nunga ka gen, no pawlkhatte na san theih loh hang, Nawngcu khuapi ngah le uh pen SR nasepna kikhel zo ding hi cih ka gengen pen pawlkhatte na san siam loh hang tun hoihtak ne leu cin, Kachin lam khawng pen deih phataka kap zo deuhdeuh uh. Tua bek tham lo mun tuamtuama amau i lunggulhna mun, amau i deihna munte pen galphual nasiataka va bawl kikkik ta uh ei ve. Tua hi cianga Kawlgam dinmun pen telham mahmah ding. NUG lam pan a genna hi le bel tukum 2025 pen khuahun etphat dinga hoih penpen kum hi ding hi ci inah. Tua hi le tun 2025 kum langval bei ta. Khuahun en pha ni ci leng i muhsa dan hi ta. Za ah 50% mipi lamin a lel hong suak, bang hang, mun thupi mahmah a kha hi ta. SR nasepna a dinga. A hiang galvai i cih pen ei pen mipi hi lel i cia maw, i muhna bek hi na, a sungtawng taka bang thu piang dinga bang gelna nei cih khempeuh en thei lo. A hiang a huampi a amau gamvai siamte i muhnate i kaihkhop ciang tua dan hin, tua dante pawl zong kimawhsak kei ni maw. Khenkhatte in ah tua ci tua ci khawng ci mawkmawk thei a i cia maw, i cihna man hi ei. Tua lo thuthang gen ding pen tampi om mah hi na, tampi om lua in ah Kawlgam pen i gen ding pen a dil kei e. Gen ni ci leng tun kong gen kawma khat gen, khat kaisuk leng khat hong suak, khat hong sak, tua munah kikap, tua munah SAC in bom khia, vanleng tawh kap, mi tua zah si, tua zah cih mah hi den kei e maw. Tun bang ka phawk thu hong gen leng den mah liana bang news hong kahto hiam cih leh MDF te kempi headquarter pen Kawl kumpi in zandiak a pawng zanga bom a gikte tawh va khiat ahi ve, a headquarter uh. Tua dan news pen Kawlgam a tam cih taka tam, tuikhanna aw, gal kidona aw, mi kithahna aw, mi tuahsia, meikuang ahi zong mah deh, bai a innkang, cia corruption tuamtuam ahi zong tampi tak gen ding pen bei thei lo zah dinmun a om Kawlgam. Tua pen thu khempeuh, Kawlgam thu khempeuh kigen zo lo. Tua cia kong tel khiat sunsunte pen, hihte pen nu le pate, u le nau sanggamte in ah za le hoih pen inteh cih ka lunggulhna. Ahih kei leh kong deihsak penpente kong tel khelh hi na, gen khelh gen val om a leh hon ngaidam un. Zomite itna i masuan dinga i deihdeih proper Zogam or proper Zomi pen hun khat teitei teh i phut zo ding hi cih pen i lametna ahi a, Zogam mawsi pen i ngaklah mahmah cih tawh i hun i khup dih aw. Topan Zomite i omna ciat ah hong kem hen aw maw.